Apo, ma ve xêr. Xêr selamet, çiman ser. Sar û çimê to weş bê. Xêr mendî bê. Sera, çaxa dera, rind a? Rind a. Allah şikir, rind a. Ti se kena, namê to çik o? Namê mi Alî yo. Soyadiyê to? Bahçeli. Ali Bahçeli. Başarı. Başarı. Evet. Ha. Oğul dewa, Oğul Dere derîme. Lê ma de. Oğul Dere. Apê ma Alî esto. Evet. Ap Alî se kena, çi esto, çi şino? Wele ta çin o, weşîya, selametîya, awa ma çin a. Îhtîyaca ma zaf çîyan esta, ra ma çin a, tayê ma çin o. Wa zaf a zeke? Çin a? A werî çin a. Ha, werdene çin a. A werdene çin a. Tabi kata sona Ap Alî? He? Ap Alî, tabi kata sona nîya? Sona kê? Sona çê? Çê tu o het der o? He, kê mi o het der o. He. He. He, nîyajnîye se kena? Şona verê malî ra ama şina kê. Ti mal ver de vîya? Ez malî ver de vîya. Ça domon çin ê? Domanî estê. Ko ê ça nêsonê? Ê hay gome de teyna rê. He, gome. Ju teyna rê gome der o. Gome der o. O gome de se keno? Ve hetê malî ma çî do malî, mal çî weno. O mal ver der o? He, malî ver der o. He. He, rind. He. Ti kî sona çê, nîyajnîye se kena? Şima kî puçû muçanê xo vejena. Xanime çê der a? Xanime kê der a. He, to rê nika yemek poto? Muhakkak poto. Eke nêpoto se kena? Ma tayê nê, ma se kena? Qarîna? Nê canım, nêqarîna. Se vana, mesela ti şîya çê, xanime yemek nêpoto. Se kena? Ez vana qey to nêpoto, a jî vana ke ez tal nêbîya, mi gure kerdo. Ay to ra va ke, ewro canê mi nêwasto, nêpozo. O çax jû di tena dana piro. Dana piro? Heya. Pepo. Heya. Guneka nîya? Nê, ma qey mi rê yemek nêpoto? Ma sevîyo, her roz pozena, rozêk mepozo. Ma ez ha kor êna, ez gureke nîya. Wê, ti gurena, a gune yemek bipozo. Heya. Ya jî. So to ra vano, vano yemek ke nêpozo dan piro. Yaranîye kena ama. Ti qeymîsê ci nêvena, heya? Heya. Ti qeymîsê ci nêvena, yaranîye kena. Yarî ke. De, hadi, xatir be to. Oğul, xatir be to.